mimi tsamba mtahamu, ukaya, utabisho. Tsimisa wakati ula, tsendza kutile tsilala. Tsilala, hata saa kamili. Ndjamwona ula mina baba. Tsimba manga mla lodge. Tsidjuha tsena. Tsizungushia, tsizungulia, harumwa msihiri. Mwa kule, tsanisa usiha. Apvo nasi, ronisihao, tsimhundru pvala Ahali Sunna. Handjia harumwa taxi. Ngona mvura harumwa taxi, ridungana ngariheyao. Ula mndru yadunga ye naye, wandisa hunterroriser mimi. Elele, indja ondani, mimi tsitwaze nguo zangu zontsi pia. Haudja pvala direct, nandisa wangana, tsamba intsi de hali. Mimi, ntsukusudia, we uke hali inu, au uke djowasaya. Mwanadamu, mndru, ayi, Mwenyezi Mungu nisa zokaya, mndru mme na mndru mshe ngwadjo kolela kaburi dzima, ngwadjo kola mbepvo ndzima. Iko fanya makuswada ya kimbepvoni. Na tsena, Mwenyezi Mungu hasi, amba ukaya mndru nado sitiri wo ulimi wahe, ne wazi yahe. Wakati ula, handiso gabara nitamba, inarenza tubabala, lelo hangu. Yeye, tsimwambia ukaya, mimi na mimi ndrongoza weya, mi na bala pesa ndo ndani. Tsamba pvale semaine ya lelo, inu ya hangu, mi nawe. Randiso gambara na pvale. Yeye ngwandzo attraper shononde, hangu mimi ngwandzo attraper shononde. Ye hadisi idjaza yao. Ye hali. Ehe. Leza, ni mndru, entre wewe na Amina, ni mndru ngwandzo attraper shononde. Ele sababu hata mahala mwadjihundra na shononde. Ye mndru wanda pvapvi, ya ulalo ndani. Djao. Yaani. Uka humlinda. Au pvala uka kado mbili tsena unda mtsaha, ya wa mkaso. Mimi tsiro hata kado mbili na mtsaha, hapo kado ndzima, kado ya pvili, yo ndo na kompresa Ahali Sunna, harumwa taxi. Ehe. Ye mdungana mndru djo ndani akubali. Ridungana, sisi ridungana. Hata waka wandru pvondze warono pvo rindjao ndani. Ehe. Yapvo mwandjo ndani, ehe, esho nde sho shila handa huwa tamani mndru akaushita yafanye. Sisi ngari ngabara nao kaya déjà, mimi, ngamina wakati, mimi ngamina pvi nawe. Apvo nge bidi unipvile mba ndrongo yapvo, ndiro mbi mbapvi. Halafu wakati ula pvahe yeye, yeye haraya. Wanga bidi nje ujiru icho icho ka. Ye pvanu wewe ngutsandzo nde watsahe mndru mdjini. Ya uromi. Kutsonda utsaha mndru mdjini. Mara, mara, mara. Narishiliane wakababa. Yo haki hanyu mdje pvanu mdje mdunge mahakama. Sha yo tsi haki mdje mrimenyeleze haki. Eka mndru kana shinda stahamili yakane émotion na roho ndzahe. Kartu msamiza akentsi. Na wo micro pvondze yapvo ngudjo hima, ngudjo urele kio lahe pvondze. Rilewana? Kamine furswa, kamrudi mrepeta mdjo mtwani pia rindini ni maka rite ondwadji. Endelea. Halafu wakati ula pvahe yeye amba mimi, yapvo kena ukiri, zo ka ngwandzo dunge mndru mdjini na mimi ngamina besoin yao. Ibidi rifanye rilombe mbapvi, eke no kiri. Halafu wakati ula pvahe yeye, utsosa viri, tsamba, rantsi, tsi ndo tilo mndroni, asubuhi wazi yaho, no ulimi waho. Halafu ena mndru ngusinganiwe, isho ndo wakati ndo wowo. Mara, mara, mara. Ah, non, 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 yo déclaration ya, y a pas de souci. Pas de souci. Endelea. Halafu wakati ula, ndo pvahanu sisi rika usingania, isho nonde, shitsoka umna tabu dju, isho sika dore masi. Tele ngiyo yapvo, ngamna meza yapvo, hakapvo, wakamna meza yapvo, sitsokaza. Sitsokaza mna shonde pvo meza dju pvahe tele. Ya wore ulo upvani, ulo ndani, tsono pvanu wa le shonde. Ehe. Ate. Ye, heli wa weleza, isho nde mndru, eni mndru akaushita afanye. Yeye ngwandzo ya attraper ya djirunge yeye. Adjuwe? Yeye ngwandzo adjuwe baada ukatsa tsi matekezo ka. Ye unu mtso ulo la ridza wana. Ngamwandzo fanya déplacement. Nukari shime so wana hapvi, ndrongo za kuzo tsi pia. Ntsina famille, ntsina mba ndrongo, nde meno so wayili. Ya ngofikiri uka izo ndjema. Mbaba wangu haze wana 10 kapvatsi yasoma, halafu ngwandzo nze wana wayili ni ware ntsi bahi. Itso luka udo ulo djinga. Halafu wakati ula ndiso sekretari, ndiso pvuwa no pia no pveha, yuke no kiri mbapvi yo. Donc, uhundre bahati wewe, yeye hatrenda shilenge yeye honkodeni ha. Ehe. Ndizo nandzo weleze mkababa, ehe. Yeye hatrenda shilenge yeye. Ehe. Bandza shilenge, humbohosho. Humbohosho. Ehe, eleze djadunga. Halafu wakati ula, weze hali iyo, itsoka tsi hali iyo, kawaida he, nongoli hali iyo. Yele wata, we kuru, yele wata apvo ka, atrenda renge shonde, fanya taratibu humbohosho. Baada humbohosho, we ufanya. Apvo, rangu tsimbohosho nonde, ntsudjuwa zapvira apvo tsena. Utsudjuwa zapvira. Utsudjuwa zapvira. Aba muredjezele suala ilo, ilo, ilo. Shamsuddin Madi Swali, ya hali yo. Madi Said. Madi Said, samahani. Eyaho, wapvoha mdzadze waho wana hwesho nde ye hufanya. Unambuha, shononde, aniso gambarana risi hata wontsi. Aha. Furasa hata wontsi, tsimbepvezo wakana, fanya mbapvi, ba utuju, shele, ulipwe mbapvi usiu. Karazi, mdo kana baraka, ba pvanu wende mwinyi usiu, au mimi nde mwinyi usiu, au bidi wo unipu usiu. Afu nda taka jaki. Afu za tsuka ukiri, afu katila wangu tsi. Zambi wayo. Après ufanya? Mdamesho. Mdamesho. Voilà. Hapva sari waswili, mahala kwa sari waswili. Eze micro. Yo mdamesho ndapva. Wafubadju. Wafubadju wao. Mka wewini ha, waka wewu wa waka hita. Waka hita. Waka hita. Uhumreme ushitsombeha. Ye ushitowa pvapvo wakudja shitowa. Tishitowa pvapvo. Ehe. Bandja ushitowa pvapvo kumreme le pvapvi tsena. Tsimreme harumwa upande, tsimreme shavili, shatudja upande wake. Kutudja pvanu? Ndo upande wa mhono mmene, au ndo upande wa mhono? Una kaona, una kaona kutona dju. Ewa, taka. Sha, umreme handani pvo shuba dju, ushitowa, ndo uka mreme waka mahala pvapvili tsena hao. Bandja mreme pvo shuba dju. Usante ka pvo roho djamu? No. Usante ka ngutowo djamu, pvo shuba dju. Usante ka ngapvo roho djamu harumwa ze zungo za. Dja sante. Kadja shemeza. Kadja shemeza. Wasi e mwana, kawasi mwana djuwa. Kawasi mwana djuwa. Nanda apvo, wamremezo ndezo ze parties zo mbili, eza djiri hindri après. Badala harumwa ze ndrongoo izo, tsile tsambe mwana mmahe. Humrantsi hondani hau, uroha hau. Tsiroha. Tsende tsambiya ye mwana mmahe. Ha, humrantsi na mo hau. Ah, ntsudje kaka na mo, sha tsimrantsi yapvo. Ehe. Tsibaya, tsende tsiko, tsibaya, tsende tsiko tsa ye mwana mmahe, nimwambiye zo ka Amina hadjireme shononde. Amina hadjireme shononde hau. Baada yapvo, mwana mmahe hamdunga na mdjo dahoni, haka mdjaredjeyi. Yeye, pvo nasiha, mi nde natrende nasiha, tsipara na mbabahe, ayi tsipara mdjombahe, tsipara ne mwanama, tsimwambiya. Zo ka Amina hadjireme shononde. Wantru ndedje tsena, baada humreme, uroha, unabe mwana mmahe, una nduzahe. Udungana na umdjo dahoni? Ili wona dunga mi naye, undjiya udahoni, ye mwana mmahe. Ye hata mndru mundru, ngani buwa mdru angurindji. Voilà. Ye mundru Amina na mo? Ha, ndi mwana na mo. Amredje kadwa pvili tsena le suala. Wakati watimize ze ndrongoo zaho zinu za ureme shononde ufuba dju no upande wa saya. Nguhakikisho e mahakama. Ka humrantsi na mo uroho ndani hakudja mrantsi. Tsimrantsi na mo. D'accord. Ehe, wo uroha hao, humreme mndru shononde, kudja hundra hikima ka, weni mdzadze ho na mbelu lapitali, ze barua tsumbo lapitali. Kadjaumbishiha. Anam? Kadjaumbishiha. Si upushi hao. Kadjaumbishiha. Kadjaumbishiha, eze micro mbe. Redjeza tsena? Kadjaumbishiha. Marhaba. Ehe. Ye, ze ndrongoo zambwa pvanu, harumwa wakati ka uko, harumwa hakimu wa matafiti. Wamba ukaya, uka udji, bila mahoza harumwa, ndrongoo karibu naho, ukaya, ndza Amina Barwani, nguhutabisho, nguhurengo wandru. Sidjao? Kweli. Ndeheli wao. Ndio, mi kadwamba mndru hadisa ye mndru mshe hangu. Naam? Mi kadwamba mndru hadisa ye mndru mshe hangu. Ewa, kudwamba mndru hadisa ye mndru mshe hangu. Ah, hadisa ye mndru mshe hangu, ndio. Ah, ala ngwa musomezi hambo. Wamba ukaya. Tsi sana nieleze mndru mshe hangu yarentsi hunirengea wandru. Ya, sino amdjo heya usiu nimuwe. Zinu ngezo paro zamba? Kado zamba. Kado zamba, au? Ngaramilo ka من ستر مسلما ستره الله. Mndru mshe mwema nde mndru atsuta secret zahe. Naam. Amredjei tsena suala, bwana Shamsuddin Madi Said. Kwezi, kwezi. Ngasina takriban maha minga randzi ulola Amina Barwani? Tsina ushinda nizambe. Tsina ushinda nizambe. Usheshele maha wamlola? Usheshele. Itimizi maha 10? Ntsudjuwa. Tsudjuwa. Uza mwana wa maha 8, uza mwana ula na maha 5. Apvo, wao watsanganya, wana maha kodjo, na maha 13 randzi mwaze wana wao, tsi djao? Maha 13. Samba ntsushinda nadjuwa. Mfanye hisabu mimi. Ewa. Mwana unambie mhuu ngena maha 8, tsi djao? Nde mwanamshe. Nde mhuu, maha 8. Ndali. Mtiti maha 5. Ndali. Yapvo risanganya wandru wawe maha yao, yo maha 13. Ndali. Donc, yapvo wana wao, heli ridjuwa apvo tsushinda weshinda mdjomba ka, mnya zaidi wa maha 13 ndzimlolana, tsi djao? Ndali. Ndali wao. Ye wakati wakamlola. Wondo wono wanduhuzi yao? Kile tsi wanduhuzi. D'accord. Wambia ka wandzo ulole e mwana hao. Ndali. Ehe. Baanda tsihuzisa pvanu nasaka ezi mahoza ya hao kaona mushkili na una mdzadze wana haho, wambo kuzambia mndru, djao? Mi kazambia mndru. Ya Amjadi oyi hindri na unaye, Amjadi. Amjadi oyi mwana koda hoyi. Je, namnadje? Amjadi. Shemedji waho, au mwana mwaka umlele? Wo mwana wa mwandzani wangu mbabahe, si ushiliana, si tsi wandzani sha si ushiliana. Halafu mka duko haho? Halafu ado adjiri fuko, dahoni. Ewa, karibu nanyi haho. Da nyumba yo uyo. Uyo. Halafu ikala wa likoli, tsimwambia zoka, ikala wa likoli, hono madji pvala, ngudjo urenga, nde waende. Ikapvo pvambe ndo apvo urenge, ngudjo urenga ule. Ika watoto wadja pvangu ngudjo watwaliza. Na mimi nidje. Pointi ya bishinga. Ewa, akana maha minga Amjadi? Ndo. Amjadi, akana maha minga, yena maha minga? Yo sheria? Tsina ushinda nambe. Ye nguri hakikisho pvanu ye mahakama ka, mndru sha wakati alormwe, mahoza ya ula waroho apvumbu Amjadi hau, para Amjadi le dzina la Amjadi. Si. Leli yo. Hamba hakubo. Mwishi. Hindri hampara Amjadi, hau? Hampara Amjadi, naam. Hampara sababu Amjadi nge jirani wanyu, tsi djao? Yali. Huishiya wakati yampara wakati wa mtosho nende, hau? Huishiya wakati yampara Amjadi, hau? Sishiya. Ehe. Huishiya, uhundre hikima, huroha. Wamba uka ngo nambi wanduhuzi. Tsi djao? Yali. Ka Amina hadjiuwa. Hau? Yali. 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 Eza bari ndo, kwandao uchanger e version, wambe Amina hadjiuwa. Eza bari ndo. Ndjelewa. Eza bari ndo ni, we wahundre hikima ka, ngundambie wandru ka Amina ndadjiuwa, eza bari ndo. Ka ngundambie wandru we shemedji wawo, mwananyaho, no mdjombaye ka Amina ndadjiuwa, eza bari ndo. Watsidjwambia ka pvanu tsiwa Amina. Eza bari ndo. Tsina ushinda nipvembeze nongo. Kuna ushinda udjibu wao. Tsina ushinda. D'accord. Secrétaire général, tu as le soin. Merci, Monsieur le Président, Monsieur et Madame de la Cour. Tsi ndo tsaha rirudi ri reconstituer hadisi. Parce que heli naelewa hama mkao, heli wahamba, kwa ugingira na isha nonde hata muda ngu hapvontsi, humu hapvontsi. Hau, humu hapvontsi, hau humu wetandani. Kimu hapvontsi. Hapvontsi. Kimu hapvontsi. Kune mahakama, ndo rika ushauri djibu. Humu hapvontsi, she damu iko etandani. Naam? Humu hapvontsi. She damu iko etandani nele pinda. Hau humdjusa, humhezo etandani, baada humuwa. Je veux comprendre. Baada humuwa. Humdjusa, humhezo etandani. Usho wakati ako etandani akana mu. Non, non, non. Procureur général, ngwandzo ureleza, e mahakama ka. Humuwa, humremezo nende hopvontsi. Halafu sha le pinda lile hundriya ngilo bwete la dju. Tsimuheza. Dauda mdjusao. Ala, ize micro, ndizo procureur kandza wana. Wayi la mdjusa ya muhezo etandani. Monsieur Shamsuddin. Naam. Ambe namna ze habari zadjiri, hau wadhwihi, sa ila rione namna tukofanya. Humulila pvontsi, au humulila etandani? Tsimulila pvontsi, ako tsi kumuhezo etandani. Humdjusa humuhezo etandani. Apvo c'est pas possible. Wambe humrantsi na muo huroha. Emana humuwa, humdjusa humuhezo etandani. Apvo kudja mrantsi na muo, isa waka uroha. Wakati uwo, apvo ndjadjo kati shini tsimdjusa wakati ado kamia tsimuwa tsimna tsipvontsi. Kasa tsimzi pvontsi, ndjadjo shinda nimdjuse. Lole yazo ukaya ya kamwindji hanami, apvo ndjadjo shinda nimdjuse, uheya pvo tenda dju. Justement, mimi, ye option hangu, nizo radunga harumwa instruction, randzi randisa hata pvasa, mkaho etandani, mfanya ndrongo za mwanamme na mwanamshe, yo haki mana de mdrumshe waho, baada apvo, hudjuha, nguneshe ndo ka mi ndo la nakahula. Mi ndo la waye sha pvasa tsi pveze rouge zinu. Sha mi ndo la waye nakahula, waka urambiya zinu. Hudjuha, wende pvo latabu dju, tsihuzisa. Eze mentra zido baina she itranda ne latabu, mentra ngapvi? Hunambia ka ufanya deux, trois pas, hurenge sho nonde. E avocat de la défense hakaya pvo. Mi ndo lawa ye, seulement tsi changer ze nguo, tsipva zindru djini. Ngweshilo habari zo kahurambia zo harumwa chambre de mise en accusation. Eze micro. Ntsushelewa. Kutsushelewa? Ayo, haki ya, haki ya. Ah, monsieur avocat waho tsena ngodjo rudia zambe. Ngwesheleyo ukaya mdrumshe waho baada humdungo sho nonde. Hashemeza. Bwa mdja, ngwesheleyo yo. Ngwesheleyo. Yo ngwesheleyo. Ehudji bwa mdja duka indi. Wewe, izo mdji bwa mdja. Pvo yadjarema, yandza ani haishiya lekiyo, pvo yaparwa, pvaya kandza djadjuwe zazidi, ehumdjibu ka hindri. Ya mdjadi, wakati yakau, yashemeza iyo, ndo ka mdjadi raha kadjandjiya. Kadja kadjuda honi hao. Wakati iyo, mamdjadi kadjaka yao. Amdjadi hadja harumwa mwango yadjuwe zadjiri, baada haishiya hindri, ne ehumdjibu ka hindri. Apva raha kadjadja. Yayi harumwa mlango tsi mwoka tsi twaze nguo zangu. Pardon? Tsi mwoka, tsi ngambi hawazi. Wambia kaya, ngasi hawazi. Kapvatsi, handza isi umeka kapvatsi ndrongo zadjiri, ça va. Ngosheleyo wambie mwanaho. Ye mwanaho. Yakaya lamha. Umwambia kaya bayi mwango. Amdjadi tsindji. Sho utsondo balo. Ukaubalwa, sha baada amdjadi ngwandzo andjiye, humwambia kaya hindri. Ha, hadjusu bilaidi ya mwambia zo kadju haudjo djoni bule mlango. Kazi ngoshi. Kazi mko. Hadjusu bilaidi ya mwambia kadju ha unibule mlango. Pvahu we hwambia ola bilaidi uka hindri. Tsimwambia ka mimi sa tsi lala rituwa ze nguo. Rapapara mablaidi, mablaidi hamvia. Shamsudini, twamba pve kashine wihe tsi wanshala kudjo kade, ya? Kangorongo. Itowe, itowe. Kialezi. C'est bon, allez. Ewa, d'accord. Ndeshe ndjabu kwezi. Amokaya, amwambia, tsinjiye, ba, ngo, wasawalala, ngo hawazi. Ngo hawazi. Ngosheleyo tsena izo wafanya baada isa huwa, mdrumshe waho hazono ndezili. Shedzima, ndo, pvo ifuba dju shedzima, ndo pvo bele dju la mhono mshe. Ngosheleyo tsena izo wafanya baada yapvo. Ono ngoshelesize. Ntsisheleyo. Ah, urenge appareil photo yaho, humbwe wazi yahe ukautire mafoto. Mafoto 10, harumwa appareil photo yaho. Ngosheleyo. Ntsisheleyo izo. Tsihonesayo hunu. Wala hata mdru djo bula msho hafasi omeno mtso ubewa wakati ndo wowo. Ah, d'accord. Kutsoshelo suku uwo, sha ngoshelo ka mimi tsihonesayo. Au moins, ngoshelo ka tsihonesayo mafoto, tsiya défilé djawa hata huyaono. Hata mishe kondi bula msho hafusu maba hanja djo shile ndibe mbeyo wa hanwa djonekeze. Djibu, djibu ka kutsoshele. Ntsisheleyo. Voilà, yo haki yao. Ntsisheleyo. Je vous remercie. Voilà. Avocat de la défense, on a swali. Sina, maona, karibu. Naam. Kwanza weleze ye kurundo. Epvanu ye shono nde wako wili ya inusha. Ngazaho wana hawo. Ye shono nde. Penge micro bo. Ye shono nde hushirenge ndapvapvi, shoka ndapvapvi, ani. Shoka ndapvapvi, hushirenge ndapvapvi. Shoka mna meza dju, wanu walwetele. Ye, harumwa ye, shoka meza dju, pvapva mbalo ye. Yetele. Yetele. Ye harumwa she tranda. Ha? Pvwe tranda dju, dja pvo meza dju yu, udjo djoka pvwe tranda dju yu. Urenge shono nde hau, nde hango confirmer ila wamba handani, ngodjo, ani, paka mndru ase pvontsi ya pvwe panga pvi, yende arenge shono. Opvo tranda dju nda yapvo, mndru adjo fanya mitra 2, sha kadjaka pvo tranda dju. Sha kamdjaka yapvo, pvo tranda dju. Pvo tranda dju. Kwanza, weleze ndo tsena ikuru, ye, ani ye shono nde baada sha kapvo meza dju. Ye pvanu ezindru zahanyu zo pvani. Nyuze hantsi ho ndani hau mkana paya ho la kuruni. Shiuze hantsi ho ndani. Nyuze hantsi ho ndani. Hau. Ye pvanu wakati wako runge mdrumshe waho shono nde shinu. Ye hu dhumaniya ukaya ngumdungo pvwe fuba dju, hau ngumremo mhono, hau ngumremo pvapva hanu tsoko yontsi. Hau ngopvehwe shono nde laki. Shono nde shinu ndiko shisingania. Mkoshi? Shisingania. Mkoshi singania. Apvo ene suka hukana mvuyu, raha naye huparisa ye shononde. Udjo shinda weleze kuru ye mana watsu latse shononde, wakana mvu raha naye warenge shononde. O, shinda ushinda ni swifu, heli naka urenge shononde isho. Au heli naka umbo. Ye contexte hindri, ani ndrongoo hindri ni zako tsunga zidje hata, ndrongoo hindri ni zako tsunga zidje hata umdunge ye shononde. Ye mana pvo wamdunge sha mwando ya shemeza watsu na tsi hindri. إن الله غفور رحيم. Tsina swala la. Merci. Maître Fardine, tsina swala. Samahani, pvala tsikuhandza niweleze mahakama. Ye madji waka wahanwa, wo usiku she itrendwa shinu shaka udjiri. Madji ya mvinyo waka wahanwa. Nge micro kaze. Shitrendwa shifanyiha kadu, ayi, shitrendwa shifanyiha hali ntsiro shina nusufu ye djeruka uzitsaha. Tsiwambiwa kantsudjuwa. Ya, tsidjandza nelewe pvanu karitsina swala pvanu ridjo huzisa udjibu ye mahakama udjushinda udjibu. Ah, ntsudjuwa, ye swala hema sema swala la duka huta. D'accord. Ah, hautsaha nihakikishe ze ndrongoo zo. Wo utra madji, wo mlevi. Tsiparoliwa kado mbili. Kado mbili. Est-ce que waishe trondra ulewe, est-ce que yo? Atsilewa. Ulewa. Ulewa tiba kwa masera, hau ulewa madji? Yo madji. Madji hao. Kudjaparo kuvuru tiba kwa masera hao? Kudjaparo kuvuru tiba kwa masera. Ah. Endelea, Maître. Marahaba. Kwambia nusu yahe majirani yahaho, kado zindji, ya ukana mdrumshe wahaho ngudo hutrompe, halafu ngawe na risque ya umuua. Itsongeza ye mdrumshe wahaho, ye majirani wadja wamwambia, harenge zo nonde zaka udahoni pia, hende hazilatse. Esho nonde shinu shaka udja shifanye ye ajali ya leo, wende wenda washihula, washihula udjo dahoni, au nde mdrumshe wahaho? Mdrumshe wangu nde ashihula volovolo. Ashihulu volovolo? Ah. D'accord. Uka huzamba ho gendarmerie, ya ukana, ye shononde shinu, shikaya pvondze au ho pvani, sha hwambiye mdrumshe waho kana hudiwaza ye shononde. Kudja shiramase, halafu hende hashirenge, hadja hashe hantsi, upvahanu pvanu pvakodja ushirenge. Engwa hakikisho ze ndrongoo izo, harimwa ye mahakama, au kutsuzihakikisha mana huzamba ho gendarmerie. Ndjawambia hadisi iyo. Ndjawambia ye hadisi iyo. Ndjawambia ye hadisi iyo. Marahaba. Ukana usi uhindrini, songeza hata ufanye she itrendwa sha huwa ye mdrumshe wahaho. Usiu mdru kadula, wantsina udjuwa ukaya, tsimtsaha, tsimwambia ndo, tsimwambia ndo zo ukaya, mimi tsimtsaha, yeye hanambia uka hanifanyia programme zo uka ngondo yale nkuhu, tsika utabia, tsika humtsaho, pvahanu ndo pvanu hanambia uka ngondo yale nkuhu, ndjamwona. Tsidja handani tsidja tsilala, tsilitsa tsika udjuha turu ya pvili, nende namtsahe. Kwanda namtsahe, tsimuhundru, eka ndo ya pvili, tsimuhundru alisuna, hapvasha taxi. Ngwandzo ya rohe, eka tsuroha, uka ngudjo ndani, sha nguroho nda rohe. Yapvo tsina ushinda, nihusufie, za sa tsena yapvo. Tsikwanza ni micro, haya, Shamsuddin. Tsikwanza nihwesheleze izi ya zingizo waka wahamba handani ho gendarmerie, waka urudi baada pvadja mashahidi wadja wauzisiwa, walekeza, wakamba ze ndrongoo zadjiri zontsi pia. Apvaha, usoni mwe kuru tsena, kudja ngwambo zila za handani, waka wahamba, kutsuhamba za nkado ya pvili. Ye suala yinu nihuzisao, ye ngodjuo izo wambao au kutsudjuwa? Ngamdjuo izo mimi nambao. Ngodjuo izo wambao. Marahaba. Naredjei harimwa suala ya mwiso, nadjandza udjibu ye mahakama. Yahusu ye namna waka ufanya she trendwa shinu. Ikao huziwonesa ha uradji uharimwa ezi enquête zafanyishiha zontsi pia. Ya ukana wakati mwalala mwafanya she trendwa sha mdrume na mdrumshe, ye nguo yahahe, raha kadjakaya isi sababu. Halafu uka djuma humkomeya. Ili yadiwaze ndrongo zindrwadjine, uprofite yapvo hurenge shononde humtriya. Iyo nde maana wadjau ya ukana ye nguo yahahe kedjatsotsiha hata pvahanu. Ezo ndrongo izo nguhakikisho ye mahakama au kutsuzihakikisha. Sha wo ndo pvahanu pvakwanisa u débattre se wontsi. Ete zando, bayo de mimi, zo kweli tsiwambiazo, zo kweli tsizamba. Sha wo ndo pvahanu pvakwanisa e débat zo kayi tsidjari lala, la fwenda tasi wontsi, wangu tsidjua tsi wontsi ridungana, la fungana ndora tsatsa ze. Eyi ngwandzo sha adjipozo ni yeyi. Afwenda mndru ngono mbiyo sha tse shonda djirumidi. Voilà, ngwandzo ni compléter e suala lahe partie civile. Ngwandzo uhakikishe cour, e mahakama. E kweli, wakati wa mtru shononde, kadjaka, mahala waka mtru kadjaka yapva nguo. Sho zipvitsa harumwa de ngozi basi. Kudja pvitsa harumwa ze nguo. Katoka mtru apvo shuba dju. Ani, normalement, tsipva nguo. Apvo ngadjo, renge robu, irenge le shati nava. Ye kati yo, kamala kwa mtru shononde, hakapva nguo yapvo sa iyo, partie iyo, kadjaka na nguo. Wakati yo handa hakana nguo. Ha, apvo kamwambo ukaya, le gauni lihundri ya kalidjatsotsiha. Donc, apvo mtru shononde, hadjuse ze nguo. Hau mdjuse ze nguo wewe. Yeye, sisi, rilala wote na dju, mimi ngani mkomeya ni mkaresi. Donc, mka hawazi, kamdja ka hawazi. Yeye handa hapvaya. Voilà. Donc, ehe. Ezo kweli, le gauni lahe litso, le dzudzia, wakati wa pvitsa shononde, wakati dja dzudzia. Shino, shino to shahidi. Kuna utsinda udju, hau. Endelea, maître. Wakati ye gendarmerie yahadja hondani, wahundru ngapvo gogo la super glue lilio pvontsi. Wahundru wo ulime wahe mdrumshe wahaho utsanganyiha ne manyo ngapvaruhao, ani hama ulime uliha mbapvi na damu. Ye super glue iyo, huitriya ye mdrumshe wahaho harimwa ye hanyo au kudjamtriya? Ndjamtriya super glue. Ya huifanyadje super glue? Yo kedjatsotswa, yo tsikuhandza nitriye ze nkabwa za ho wana hangu. Mwenyezi Mungu nde shahidi. Mwenyezi Mungu nde shahidi. Ye pvanu wakati wakautriya ye mdrumshe wahaho ye shononde djwandza weleze mahakama. Kudjafikiri mbapvi wanazi wana wane waka walala yapvo. Kudjaka hesheleya ukana ngorontsi yatima. Ze ndrongo zo kudjazesheleya. Kullu Adam khatta. Marhaba, maître. Amba pvi kwezi, amba pvi, amba pvi. Amba pvi. Naam. Kwanza weleze ye mahakama ndo. Epvanu usiku unu, ze ndrongo zinu zakodja anatsisha pvanu yamba ukaya, mwambiya wandru ke mdrumshe waho ngutabisho, ngufanyao, ngufanyao, ngodjo fanyao. Est-ce que usiku unu hudjuwa uka mdrumshe waho ngudjo kutromper? Ntsu katsibakisha. C'est-à-dire kudjadjuwa. Ndjadjuwa. Kaze micro. Ndjadjuwa. Kudjadjuwa, hao. Ndjadjuwa. Suala la hwisa. Ego hakikishwe mahakama pvanu ukaya ye shononde shinu. Ye mdrumshe wahaho, nde yashirenga, ani humwambiyo ka, dje, nyidora masezilu mweyeha. Ha? Halafu, wende wangaliye kudjone shononde. Wa, ze ndrongo zo kweli, ambiye mdrumshe waho kaya, uduwaze shononde, hakwenda yashirenge, yadje yashikaze, pvanu yashikaza, mdo pvahanu mko uye hezinu. Tsidjo mwesheleza na kutudjurenda kopi wakati wotsika hazini. Nde akopiha, wakati nde akarimase. Yewo hudja uparisa shononde ndahu, ani hudjo dahoni. Ha, uparisa shononde pvanu, uparisa pvo na kabdju. Merci. Merci, maître. Pvanu ridjendelea pia ne masuala, au rileza kati wafanyile nkiswa, wabaye nyumba waroha, wakanambiye wandruhuze wa Amina, uka Amina hadjiuwa. Ye, sababu ndo kanda wambe hudjuwadje kamina kandza djibu. Hudjuwadje. Ndapvo déjà. Ah, eze micro mkao. Ndapvo kaya, tsimwambia ze ndrongoo kange bidio baba nu lelo ya hangu nge bidio rirombe mbapvi. Halafu yeye hahani haraziza. Sho wanadamu, mimi tsina udjuwa, izo Mnyezi Mngu yawandzisha wambe. Uka si ziumbe za mwanadamu. Naam. Tsina udjuwa nambe, izo mimi natsurenda. D'accord. Sha pvo ndo nihakikishe. Hudjo ewa. Donc, yeye Amina, marehemu, donc, demana kanda, amba kwanza djibu, hau? Ah, yeye, asigo ntsi, hatrenda renge mbondzi, hatrenda renge chargeur. Ya téléphone, ayi ya téléphone, hau hadjipvamba tsimbuhe téléphone, ayi yende. Hadjipvamba dao, de nkomiyo hau? De nkomiyo, si. Naam. Halafu wakati ula tsimbuhoyo, tsirudi tsena tsika uduba, tsi ha, risigo ntsi tsena, ndo renge shonone, pvangu tsirenge mine na kushinda na shipariso. Haze micro ba pour que je nkatwishi. Redjeza hamba, hamba atende, harenge e chargeur. E chargeur. Hatriyao ntsingoni. Ehe. Hatriyao ntsingoni, halafu wakati ula tsimtowa, halafu wakati ula ndapvo yeye yakaurenga e shonone, na ndena kahumbua e shonone. E djirima ya Amina. E mwindjira nawe? Ah, ye mwindjira nami. Ushindi umbo shonone kadja vita, kadja tavita uba ya usindiha. Ah, pvona mrema, ndo wakati yansindiha, halafu ndo wakati mimi nakwaheza pvo. Wakati wamrenge shonone hau? Ewa. Harenge shonone humbohosho, humreme de suite hau. Zadunga pvo utsomrema, ushuba dju. Tsidjao? Apvo mbohasho. Nde hali. Ah. Pvala, ngamwandzo uhakikishe tsena, izo procureur général kahuzisa pvanu. Ibanda ya hadisi inu idjiri, Amina lawa roho. Kweli hurenge appareil photo humtire hawazi ya? Ah, imba ntsina udjuwa. Ntsina udjuwa. Ntsina udjuwa. Ntsina udjuwa. Ntsina udjuwa. Ndimana huzisa, est-ce que uka une mvinyo bahi au uka uvurti ba komasera? Une mvinyo bahi au? Une mvinyo bahi. Ah. Uno zinu ambulube, uno bieri, uno djini, hau ndayi? Ntsudjuwa shile sabu ndidi. Ewa, ikutuye sho hano. Ntsudjuwa sho hano. Ye mvinyo hulu laba. Ngapvo mbushi yalo yapvo, yadongo fanya mo ze moto. Ah. Tsimwambiye ye damfu, pvangu tsimdo fanya mbapvi, tsimwambiye na gorge. Tsimwambiye na mdomo wa ile. Tsimbo. Ewa. Itsongeza hata kutoka, kutoka na akili, kutoka ujuzi uri nao. Sha ndja paro, ngodjo kayumbe mbe nyumeni. Ewa, siku iyo kaula wakadwa ndani hao? Ayo kadwa pvili. Kadwa pvili hao? Naam. Une minute, ça met, hein? Monsieur le Président. Ngamwandzo lever contradiction pvanu. Parce que ngwambo ka mdru mshe waho hakandza djiuwe, hata harenge mbondzi ya chargeur hadjitriya humbohoyo. Harenge shononde, honde ukandza mbohe, apvo mwele wahamba ukandza mfanye irumbi. Donc, contradiction ndapvo mdru andzo adjiuwe, umbohe wewe ndo umuwe. Je comprends pas. Emdru ngwandzo adjiuwe, ngumfanyo irumbi umbohe, halafu apvo ilazimu ki umrantsi na muo. Sha uka umboha wewe ndo umuwe. Apvo tsi uziza. Ah, umara bengi, sha pvala yaze ndrongo tsambiwa zo, kamba kamdru ngudjuwa pvanu yadja lilo kadjidjo henda. D'accord. Ok, Shamsuddin, ngamwandzo ndjuwe sawa hule mvinyo. Nde sawa henda pvo mahadi, washinda na mbapvi dawo na iwadja wakantsi umlindao, nde sawa ka, hau, nde sawa kahenda, au nde sawa ngwaserehini, ngamwandzo ndjuwe esawa ka uhule mvinyo unu. Ndo wakati nalawa serehini. Ndo wakati wangu serehini wahadja. Wadja wamnike mapesa, yende yahule e brochette. Dali. Ah, non, non. Pvala ndapvo wakantsi umlindao yatsohudja nge uka unwe mvinyo hau. Ah, ah, tsi remera ngo. Ndjelewa. Hanu ze gorgée nge sala kaoredjo dahoni. Nge kaoredjo dahoni. Ah. Ngumdjuo, jirani waho, omrani. Kwani mdjuo? Ngumdjuo. Ngwashelezo wamwambia baada isa humu Amina, hwende watsahe mwana mmahe, hudja huwahundru yapvo, wazingiza wa majirani wa, ngwashelezo wamwambia? Ntsushelezo namwambia. Amhushelezizwa. Wandjo ko wanawashe wanu ngwaona madharau nasi, basi ngaridjo uwaua pia wahise. Ngwadjo uona. Ngwa, apvasa ngwasheleo mimi pvona hushelezeza. Eba kule, hadisi yontsi yamba. Ange yamba izo hamba. Yamba zindru djina, c'est pas un souci. Twamba zindru djina ikurwa ishiye. Toshelea. Merci. Une minute, hein, Maître Fardine. Voilà, mina suala mayili, enda nihuzi. Urambia pvanu, ahumbuhe shononde. Ukahumbuha za barini. Tsikahumbuha ukaya tsidjiuwe. D'accord. Adjiuwe. Sha tsa udo mrema sho yadjiuwa. Ah, sha pvo. Wamuwa. Shinda welewe. Ha? Tsambo kaya, tsikahumbuha uka ni mcouvre. Ewa, ukahumbuha atsidjiuwe. Atsidjiuwe. Sha, wele wamrema sho yahafa. Ah, sha wala ushiya, ba wala harumwa ze ndrongoo zontsi piya sha halakal mauti hameya, wakati ya mwanadamu hufa. Hamba na pvotsoka sababu isha mba nukutiti. Ewa, tsoka cause yao. Ah, d'accord. Ezo kola uzo ndapvo. Ah. Tsinuzise mimi, mwandzo nihuzise wewe, urereze hunu si mahakama, mkapva pvo, Monsieur Shamsuddin Madja. Ah, marahaba rereze wewe. Pvale amhwelezo uke makini. Kwezi, kwezi. Mweleze bo Shamsuddin uke makini. Pvanu leo, nde ntsu nkuu leo yaho. Donc, ukaone nafasi yaho, ya hambe ze ndrongoo zaho pvanu, ueleze mahakama. Kulinga mushahidi zo tsena mahakama, ngaona sisi rapveze djuba zinu, ngaona maranya tsawala. Donc, leo nde ntsu nkuu yaho, ueleze. Kapvatsi mdru djo huziya pvanu, hundre nafasi yaho, ueleze ndro. Leo nani huzisao. Tsusa suala, humbuhe shononde. Unambia ukandza umsauve. Lutsi kuzisa tabuda umuwa. Ngunihakikisho tsena ka, unambia ukaya, suku mdru ako ufa, pvo tsoka tsongeza. Nde hali iyo hao? Nde hali iyo. Ha? Nde hali iyo. Amba haku, nde hali iyo hao? Nde hali iyo. Ye ntsongeza ndo? Shamsuddin Madi. D'accord. Baanda umlola no hanyu na marehemu. Upora roha hwende hazini, uredjeo dahoni udjo mhundru na mdru ndani hanyu hakudja paro. Bo mze, wala tsambo kaya. Djibu, tsina be tsi djibu. Paro roha. Hondo maindzoni haho, uredjeo dahoni hanyu, paro mhundra na mdrume yapvo hakudja paro hundra. Tsi paro mhundra na mdrume. Est-ce que yo ufanya? Tsimboka ndeza. Ha? Koza tsimboka. Mwanamme. Ewa, kudja mfanya ndrongo. Kudja mfanya ndrongo. Ye mdrumshe haho usiku mfanya? Kudja mfanya ndrongo. D'accord. Monsieur Fardine. Wakati e gendarmerie wahadja ho dahoni, kwadjahundra hata mba alama ya damu pvontsi. Ye hufanyadje hata wakapvanguwa ye damu iyo? Apvo, ye damu iyo kayidjapvangulwa, sha kayidjakana damu. Ye damu kayidjapvangulwa, harumwa ze mudjo zangu piya, sha kayidjakana damu. Sha ndi karikubaliana hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Naam? Tsambo ka yeye kayidjakana damu, karikubaliana hosoni mwa Mwenyezi Mungu. D'accord. Ye wakati she itrendwa shadjiri. Ye wakati she itrendwa shadjiri, ye gendarmerie idja ihuzisa ye shononde mahala shiliyo, mana kwatsushiwona. Ye huwambiyo kana ngisho ndahu? Tsiwambiyo zo ka ngisho mshanani. Eza baro kupveha sha yende shinu ho mshanani. Oh, isho nde shinu wo sha mndru ha mshanani, mimi nakaushiveha, sha wale mana nakaushiveha, ndi hali yo uyo. Mndru kadodji tanabahi, ka mndru kadjafanya, ka mndru hafanya kosa. Nenda tangu djifikiri yo nayi. Mndru tsodjifikira ze ndrongo zontsi piya. Marahaba, tsikandza weleze mahakama ye roho wakanayo, wakati waona ye mdrumshe, mumbizi wahe sharia sha Mungu na mtrume, yahunika wanaziwana waili, mwalala ye masihu yanu, mwafanya ze ndrongo za kindrume na kindrushe zahanyu. Wadjuwa, baada wamwona yelo hama sakaratil mauti utsohutapiliya. Sha wadjuwa warenge telefoni yahaho, wakahumtira mafoto ye hawazi. Hukana fikira hindri? Djibu ye mahakama. Izo tsambiyo ka, izo ntsudjuwa. Izo, mimi telefoni konkodini hangu, au kadja konkodini hangu, sha tsambiyo ka, ntsudjuwa, ntsusheleya. Pesha reke iheza reka kicha sa ntsusheleya, yapvo ntsudjuwa. Ka ukubali. Ah, tsikubali ka kutsudjuwa. Marahaba. Kwanza inu se suala ya mwiso. Sina u. Tsina uredjeza suala baada yinu, eka Mungu apvendze, ndjo laze kudjua. Kwanza nidjuwe harimwa ze ndrongoo zadjiri, randzi ndo siku zadjiri, hata leo pvanu, apvasa pvanu ulio pvanu, ze ndrongoo uzifikiriyo harimwa she itrendwa washifanya. Ye udjo ambia ani ngofikiri ndrongoo hindri, harimwa mahakama wadja ulo pvanu leo. Harimwa mahakama mbapvi mimi nadja pvanu leo. Tsidjwandza nambe zo ukaya. Mana hindri ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yalo feyeri, ani yalo puru, yasamihi mdrumwa wahahe, mtrume yakauremelea, harumwa ze ndroso zahe zontsi pia kumila ummati Muhammad. Mana hindri ni uka mwanadamu eka kubali usamihi mwananya. Merci, Monsieur Shamsuddin. Monsieur le procureur général, vous avez la parole. Merci, Monsieur le Président. Et Shamsuddin Madi. Madi Said. Shamsuddin Madi Said. Ha amastehi yahe mwanamshe hatru yatrende ho hakini ri tsauwa, président ya tsauwa tsionese mafoto. Sha ngamina dzima na ntoni honese, ko kalidja muhusu yeye. Ngosheleyo shono nde heli hasho. Ntsosheleyo shono nde heli hasho. Eshinu. Shindisho warumia usuku wa utsindisho. Isho. Ha? Isho. Ah, eze micro wa Shamsuddin. Isho. Shindisho warumia usuku wo. Engono à peu près 5 centimètres. À peu près, et largeur. Ngono hau? Tsiono. Et avocat de la défense, ngojono. Très bien. Et le banguzi, le plaie, l'ouverture, yafanyishiha sur la poitrine ya almarhum, plus de 40 centimètres. Cela veut dire que, eka sho nde shinu, sitotrilwa djau shiroha, itsodjo baki justement des distances, yahe largeur yahe shenonde. Mais ce que c'était enfoncé en sorte qu'il y avait un plaie béant. Kubalika ushirungu ha nvu, namna ko kadjakana bahati ya uvuka. Eka wewe kutsu amini, avocat waho katsu amini, ngamdjo djuwa nyo waili mwaone na président. Parce que le peuple ndo rutsotsar waonese. E plaie yafanyishiha sur la poitrine. Lele banguzi, hein? Harumwa e banguzi lafanyishiha sur la poitrine et sur le fond gauche yahe almarhum, sa hama shono nde ihu sha matsomani. Si hama mna shono nde mtsalalini. Ce que c'est vraiment enfoncé, en sorte que kadjakana bahati ya uvuka tsena. Ngono mbapvi inu. Urungu hamba ba urungu haku. Nike avocat hamwonese yadjo wona ndo karibu naye. Ndisho hau? Ndisho. Fardini wono yesho ndeya. Maître Fardini. Wono yesho ndeya. Shamsuddin. Rinike hunu, rinike hunu. Cela veut dire, on n'a pas besoin de balistique rangu. Cela veut dire que hurungu, sha kudjavura, enge hurungu, huvuru, e centimètre tsoduka sawa neza yesho noni. Mais hurungu, tsena hubua. Je vous remercie. Monsieur le Marangu ni ndjo. Natsu usa suala pvanu. Kunambia ukaya, esho nde wakati kwa mndru nga akapva ize ngo shuba dju. Ndeheli yao? Yali. Ngo hakikishe mahakama. Au ngo nonese le foto la renga. Baanda zinu ngo zidjiri. Ah, nishileze heli hadisi ya djara. Bala hurambia ukaya, wakati wa kwa mndru ngo sho nonde, uhuzu, avocat wahe partie civile hausoka, hawaya heze le gauni, baanda mkarumwa ze ndrongo zahanyu za kinafsia. Kadja hadisi sa, humndrongo sho nonde. Harumwa poitrine directement. Wewe udja urambia hadisi de hadiyo. Hakana ze ngo za isi mndrongo sho nonde. Ngo ni hakikisho. Uhakikishiwe mahakama. Hadiyo hau ngwambo haka hawazi humndrongo sho nonde. Yeye hakana nguo, mimi ngani mtudjumo tsumkaresi. Hakana ze nguo, halafu mimi anile djindza langu ndo laka hudja ze nguo. Kondo ngwenda no. Donc, odo ka umwezeze nguo hao. Mi nde naka umkomea, naka umkomea ndo wamba ka umgaraba. Ehe, sawa, na umwezele gauni. Si hali? Ni hali. Ni hali, wao. Donc, shangu ni hangu haki. Kadja traverser eze nguo zahe sha hu, hahezele gauni uka umrungo shenani. Mi nde naka uheza. Odo ka uheza umrunge. Lotsi. Ehe. Tapara wanga mtu ngo vura. Mimi amina. Eze ma angalie ne micro mkaba. Mimi ngani mdirage shani wani mdjuso. La fa pvo kawaida zo kapvo rasa pvontsi, ya pvo kawaida zo kapvo nguo ihundzi baada ya pvo renge rythme baada si kawaida ujua. Ona kamkomea. Mwandzo tsena urihakikishe si mahakama, no wandru walo pvanu pia waelewe, wandru walo pvo dju pvanu. Wamba, e hadisi djiri, baanda ya djiri, humrantso pvontsi hau umdjusa, umhantso itranda nge uka uroha. Tsimdjusa pvontsi, tsimhantso itranda nge haka, nge uroha, nge uroha. Uroha. Donc, urambie tsena, humrantsi na muo. Si ndahaliyo? Ndahaliyo. Ndahaliyo, hau? Ndahaliyo. Donc, baanda hwende upvondze uredjei uparo nduhuze, mdja muhundro hasafariki, hau? Hasafariki. Ah. Uriti huzisa tsena ukaya, mwandzo uhakikishe tsena ukaya. Haka uroha dja mwindji, haka udja ka uroha. Kadjaka uroha dja mwindji. Ah, donc, hantsi ka le banguzi, kalidjaka kuha kuhao. Le ndini? Le banguzi wakati ya mloko shena nde, kalidjaka ku. Ah, ntsushinda nadjuwa. Shinda wadjuwao. Ndizo, somani, somani no. Nde mana ntsuko huzisa bo, Monsieur Shamsudini Madi Said. Yo siku yo ka uno madji bahi, madji ya mzungu, hau ka uvuruti baki masera. Yao, kudja poro. Hauka e matso mahuhuru akana usiku yo aka madziro. Yaliyo. Ntsi wambia, loli suku, loli suku yaho. Hamba ndrongoo lilizo rohoni. Loli ntsungu yahe. Tsidji sasanya hamba. Wandru walo pvanu ngwadjo hishiya ze ndrongoo zaho. Tsina ushinda mimi nambe hoka ze ndrongoo. Naam. Zo zidja ndziro. Naam. Tsina ushinda. Tsina ushinda, ndji porneje, au tsina ushinda nambe. He ukweli, hoka hena wakati mwanadamu Islamu yanikwa mtihani, ya ufanye, afu hafanya ne zindrongoo zila, impermettre zo kwa wanadamu walio, sha wadjifikirie. Mwanadamu eka koso ila baada eka hafa. Mwanadamu eka koso ukapva ntsi zumbe ze la Mwenyezi Mungu ndo mundisho. Mwanadamu ino ama télécommande. Halafu ngapvo wanadamu kodo djwa hamba. Zo hoka yula kudjilolea omwiso waho ba kutsudjuwa. Pvanu leo ngasi harumwa kosa walifanya Monsieur Shamsudini Mmadi Said. Donc, leo na, andjele kosa ulifanya, idjo ka ndjema leo, ueleze mahakama. Wahundri harumwa mtihani, heli wamba, mndrongoo kaulu walamba, ndo mtihani, wadjihundro siku iyo. Ono, mwandzo none so tsaha marehemu siku iyo. Yo haki yaho, uzitsaha usoni mwaho. Ukubali hao? Nkubali. Eno wakaumtsaha izo masiku yao, yo haki yaho. Tsi djau? Yali. Ehe. Wewe, eza bari hindri ni wende hata wandjia. Ndiandzo ndjuwe ye jazba yo, watsonda warenga shono leo mtihasho. Ndzo ureleze. Haukaya, izo ndrongoo zao kwa maha mindji mwalolana. Wosi mndru wa mparisa ndziani, wandzo na abo mwazaya. Zindrongoo za huzamba pvanu. Kani, wende mndru wa lazimu, wende mahala lazimu umele. Tsi djau. Jazba hindri ni hundjia usiku iyo. Hata wende hata watsaha shono nde. Ndrongasho. Nende tsi jazba. Pvanu, izo, eku, wanadamu pia ngwaholeao pvanu. Sha mwandzo ndjuwe. Wotso, hamba wotso hantsongeza. Tsi leo warambia pvanu? Tsizamba. Uzamba hao. Basi sha mwandzo, mahakama yanu ngandzo djuwe entsongeze masiku yayo, wakaudjuse shono nde. Umndrongesho. Yapvo wewe kudjelewa rangu ndo wakati yeye ya roho dahoni. Yende yatsahe mndru mme mndru wa djini yalale yena, yena pvangu mimi nike bahi. Donc, Maoko, nguhakikisho kuru. Pia. Sha haruha hale, apvo mimi ntsudjuwa ze yafanya djo Mnyezi Mungu yakamwendesa. Donc, kuna ushinda urambiye ze ndrongoo zadjiri yapvo siku iyo mwaka wa, baanda wa mtedjezo dahoni, mwandjo dahoni, ze ndrongoo, amtsongo hunika, amtsongo husaidia mbapvi, ye shetwani ya hundjia, ye masihu yao, wakaurenge shonde humu. Ipvanu hambia uzo ka rangu wakati yeye asa déplacer na wandru ntso dahoni. Ana mukangu ndo atsahe nkuhu yale. Ndiki tsende tsutsa ho pvanu nkuhu ya hala, ya lao. Ndjamuna. Wangu aunge bidoni mtsahe. Ya wewe ngo fikiri zo kayi, kayi ni hafanya hula ngudjo kodja nikubaliye. Ya ukadjalemewa. Wala iyo nakandza weleze mahakama, kawo humtuhumu, kahende hafanya ndrongoo iho, pvaha udja hunu kandza uzi confirmer, baanda haharaya, ndo wakaurenge shonde umtiye. Ndi hali iyo? Ndi hali iyo. Hamba haku. Ise ndi hali iyo. Tsimbese. Ndi hali iyo, au tsi ndi hali iyo? Ndi hali iyo. Shontsi kazani honi, tsi pvanu ngapvo ndrongoo pvanu. Sha hamaste. Hamaste. Ili procureur général azamba pvanu. Hamaste ya hafa. Sina udjo uonesa, ipvanu wandru wadjo yaona. Hamaste. Shamsuddin. Uparuti ya honiani haho, ukaya, ukandza utowe roho masiha yao harumwa mdrumshe waho. Ndjadhumani ya ndrongoo zo hukaya, nitowe mdrumshe wahangu, he roho ya mfumontsanu. Hukaya, sisi rambilwa zo hukaya mwanadamu Islamu katsi umpermettre atabishe mwananya Islamu. Zo kula uzonda. Yo ndo pvahanu ze ndrongoo zo zilio. Lafu, izo mimi ntsipvwele zo hukaya tsidjwandza mimi ntabishe, ye mdrumshe wahangu, mimi ndjadjwandza ntabishe mwanadamu, mimi kandza ntabishe, kadhalika utabishe mwanadamu wa mwendani. Mimi ndjadjwandza nimtabishe, apvo kapvatsi wakati ngamdzima nadjuka puru, nifanye itrendwa, shilo idziro, shintri alahuli ya shintri hamu. Mimi ngamdjo hambia, monsieur le procureur. Monsieur le Président. Monsieur le Président, titre la cellule, ba imagine kaduwa hunu akodjo. Imagine kaduwa hunu akodjo. Ya wakati ndo ka Mwenyezi Mungu anu mbokerezi kangu ndo cellule, tudjo katifu. Na wuri kayiho ndo mi na wandru wendji, rakayiho. Mi udjo hamasi wala lawa siuha mi hunu akodjo. Manende, tsika ulole yazo ka iba nwa banga mi mwanadamu indi. Yo hosoni mwa Mungu mi mwanadamu indi. Ile mimi ndjifikiria wa bale kalima lodzima. Yo kwa Mungu ngami mwanadamu indi. Ilo nele kosa mimi nafanya barakati djuwa. Ngodjo uzisa ehelo kwa mikoperizo. Ye mwanadamu aba mimi mwe mimi, aba mi Shamsuddin. Enga mi mdru hindri no usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amredjeze suala iyo tsena. Pvanu hutsihuzisa, tsihuzisa ka uparo kana utania. Mwamba makaulu mendji pvanu, procureur général haonesa ka uhambia tengwe laho kaya, wandru wazade wanu, ngwaritabishao, ngaridjo wauwa pia wafe. Mwamba kutsueshelea, tsi djao? Naam, mtsueshelea. Kutsueshelea ka udzamba hao. Ehe. Hwamba tsena ukaya, harumwa mndru ukaya, omwisho wa pvanu heli mdzadze wa hwana hangu antabishao ngamdjo muwa yafe. Kutsueshelea tsena. Kutsueshelea. Kutsueshelea. Idje mfumontsanu iyo, shetwani hatubu. Shonde shirengwa. Tsihuzisa pvanu, wandru wahuzisa, e pvanu wakati wakaubuha, mdzadze wa hwana ho shonde, ukahandza umdiriki yatsidjifanye maradhwa, hamba, ahe, eza bari ndru wa mowa ntsudjuwa, zidjadja hata naka umtru shonde, tsi djao? Yali. Ngono ze ndrongoo zo pia zitsanganyiha, eni heli ngurambiyo pvanu, ngwambe mahakama, kakudja paro tenia, kakondza utowe Amina, umtowe duniani, kudja paro tenia. Ndja paro tenia, Mwenyezi Mungu nde shahidi. E pvanu pvoka wandru hao ndrongoo za, ya wone ze ndjema na mrenda zontsi pia, halafu izo ndizo. Izo, zo kadjuwa mbishia. Pvanu nde mana ulo pvanu leo. Nde mana ulo pvanu leo. Ze ndrongoo izo pia ngadjo tula harumwa wizani. Nde mana hamba ka usiku waho leo, ndo usiku waho mhuu. Nde mana ka rongoa, weleze ze ndrongoo. Ono. Wala wakati mumbiziwao, namlolane ha ndjema zidjili nao, mlawane ha ndjema zidjili nao. Sidaliyo. Wakati kaza kwa humbiza. Yali. Basi, ndipvana ulo pvanu leweleza. Apvo mimi tsina ushinda nileze udjumwa apvo. Ewa. Sha apvo nge bidiyo. Naam. Ha? Ritsahane samaha. Sisi, pvanu wandru walo pvanu pia de mujtama, ndo warendele kosa. Ah, sha inde mana. Aha. Wanga nuvoso wewe. Zokaya. Naam. Ani yapvo, badala kosu kwangu leo pia. Naritsololo ha Mungu. Ngondiriki. Ani namna dje niko shinda ntsaheze twauba za Mwenyezi Mungu mnisome. Ngondiriki. Halafu wakati za sa tsena. Yo ndjema, ike mwanadamu Islamu, hasamihi mwananya. Naam. Uka kutsudjuwa za maudu. Mwanadamu yo kiri hapo hamvubwe hafu. Izo ndizo mimi nadjo kuzombea, zokaya wandru usamilihana sha nuka domana sha na fami na fami. Ukayo tsi ndjema. Apvo mli, apvo mni manona mi, sha iyo ani kayiri, risitabishane, kereka fali, si mwanadamu hanikiwa hukuma kawaida kiaye, no mwanadamu kama yutsidjibiwa, wayaka hunsitiri. Wewe, wansitiri. Uka Mwenyezi Mungu ladjuka husitiri sha tsi nami. Zozo ntsi pia Mwenyezi, yo mitihani ya mke Mwenyezi Mungu. Sha dikari kumbe lukanga Mwenyezi Mungu. Amuhambiyo ukaya, menya rulubani. Sharia sha hunu masiwani hapvi. Eni hukuma rirenga upvanu, idjo ka urengwa pvanu, yo urengwa hele dzina la Mwenyezi Mungu. Ili uke makini. Ye hukuma iko urengwa pvanu, hau idjo ka urengwa, yo urengwa hele dzina la Mwenyezi Mungu. Ambe djo taka dondaro. Yo urengwa hele dzina la Mwenyezi Mungu. Elewa hao? Tselewa marahaba mendji. Ehe. Riya mhuredjeze le suala. Shamsudini Mmadi Said. Ngamhutsaho, urambiye, ye ndrongoo zilo rohoni haho, e uparo kaneniya, wende watowe amina barua ne roho, hakudja paro. Ya paro. Monsieur le Procureur Général. Merci, Monsieur le Président. Shamsudini Mmadi Said. Mrudi nuhoshelezeze ba mse kutsukiri humrambua. Na pvo emana ntsotowa zido de questions za procédure, sha tsidjotowa ze ngo zinu ndrambwe ka mi ndola na kantsi dami nawe, karidja karatimizi 2 mètres ufukoni hunu, raka uhadisi dawa inu. Halafu, e thèse ya hoka humu wapvo ntsi, ça n'a jamais été posé depuis l'instruction jusqu'à instruction second degré. Inu ika udja pvanu basi. Eka hamba kutsoshelea, mdjo hambia, unambie kaya tseshelea, hau ndjeshelea. Ufukoni hunu, zikafanya arrêt de mise en accusation. Urambia uka humheya pvo dju, humrungu mara handani, humrungu mara pvili. Mimi nafsi ya tsihuzisa. O mhono mdzima, unu ndo wazingara shononde. Tsihuzisa ka o mhono wa gauche, uka ufanya ndrongo hindri, ndjibu izo wanambia. Esa nahuzisa heli iko. O mhono wa gauche uka na hazi hindri. Eze micro udjibu. Foka waho ka. Ka kwa hunu uridjibu. Na? Ngwesheleo, o mhono wa sabu, wa zingara shononde wa sabu. O mhono unu zingara shononde droite. Na wode uhamba. O mhono wa droite ndo wa zingara shononde. Mimi nahuzisa ka, o wa gauche uka ufanya ndrongo hindri. Ngamina de jawabu ya izo uhamba sha mwandzo wende ulambe. E gauche uka ufanya. Ou bien on recommence. O mhono wa zingara shononde ndau. Droite. Droite. O mhono wa gauche uka ufanya ndrongo hindri. Ufanya ndrongo hindri harumwa zadjiri. Unu uka mzingara ntsingo. La. Ngosheleyo hau kutsosheleya? Ntsosheleya. Ah, kakutsoshelea sha, apvasa tsoshele sene. Utsoshelea zo nahamba, tsoshele sene. Omhono unu ukana shononde, eshelea apvasa eza kazadjiri usiku uwo le 19. Omhono wa gauche ukana ndrongo hindri. Non? Kutsudjibu hau, kutsoshelea, kutsudjibu hau. Ah, ntsoshelea. Kutsoshelea hau. Ah, omhono wa gauche, heli wakawarambia, omhono wa gauche umzingare ntsingo, yo nde mana akandza pare Amjad, nde djila tswenda hule, amba Amjad, Amjad haishia, hadja pvo mwango dju harimwa mwango, umwambia kazi ya baba nunga si hawazi, ye haide waka yo problème za mdrume na mdrumshe. Zinu ngozo amhoshelezi zozo, zo nde heli zadjiri. Yo nde heli zadjiri sha ndjenda na msamizi nkomiyo. Ah, yo kwa msamiza ndapvi? Ani procureur général. Naam. Wahaeleza pvanu kaya ze ndrongoo zinu pia zinu le ura randzi wakati warongoa gendarmerie, waishiliwa, balondo, hakimu wa matafiti, izo pia kadjakaya. Donc leo, udja uzingaro mhono wa droite, eshonde. Mhono wa sara wa calibre de gauche. Ye wewe uka umaîtriser, parce que eli raone mapicha, ndaza hwanaho, ye mwindjira hanaho. Una mrahima. Uka umaîtriser ili yatsi bouger, apvo yalala, hadingo hau. Apvo amba kudja msasanye kumi, uka ufanya omhono waho. Mzingare shefuba, omzingare omhono, omzingare hindri. E gauche. Hau usimbishia. Ntso zingara e poitrine, idja mzingara. E poitrine, hau. Hau ye ze mameli za, hau. D'accord. Uka mzingara, hau. Shida nafahamu puisque ze ndrongoo zipviri hale. Haraka, hau. Hale. Ha? Ze ndrongoo zipviri hale, ntsusha na tanabe. Ewa, kushinda waishira basi zipviri hale. Haki yao. Wala urambia pvanu ka ngwandzo ri wandru wa uswami. Tsidja? Mahakama ya uswami hao. Ya ukiri. Ya ukiri hao. Ye mndru wa ye mhazi wao, ngono ka zimu wandru wa tsindasi, basi kana wambia wandru pia wadjuwe, izo ndrongoo pvanu, mana dja pvanu dje ritowe, ritsahe, rielewe, ika ridjo kutoa hukuma ritowe. Ye ngwandzo wandru wa uswamihi, par rapport ne ze ndrongoo fanya. Izo nadjoko zandzana mi. Naam. Ani ngamina matsondze hakuu. Montsi tsidjo handza nyinyi. Ni mahakama. Naam. Ritsahana samaha usoni mwahe mwa mbaba ye mdrumshe. Ritsahe samaha mdji wa Helenje. Yo ngudjo rongoa après. Izo ngone nafasi ya urongoa. Ngone mdja haki waho ya urongoa izo. Sha pvanu, mimi leo heli wambe ngapvo matsondze. E matsondze ya wadjoroha leo, eka kweli huripvenulia, upvenua, upvenusho ye kuru, ka kweli. Ze ndrongoo zinu, tsizifanya djao, tsifanya namna fulani, tsifanya djao, tsifanya djao, tsifanya djao. Ze ndrongoo izo pia, djusungeza, wala pvo wazungu hudjilibérer. Harumwa le djafu mola. Donc, amuhurentsi ze nafasi tsena. Raha redja baya. Majadiliano yanu, ureleze. Tsina ushinda wo, fundi wangu ka tsilemewa hakuu. Naam. Yende kweli. Tsina udjuwa nambe mbarongo, zidjo djumwa zinu hamba. Ndrongoo yapvo. Naam. Sha iyo kawaida ya kimwanadamu, ika mwanadamu wakosa. Ika rikubali nazo kasi wanadamu sikosa. Izo kweli, harumwa surati Zumara. Naam. Ngapvo aya tsaila pvala ya uzinusa zoka, ya ibadi, ani weko djahaje. Uyako hudja himri wa Hamza. Undiriki? Naam. Halafu yaka wa Hamza, hende hatsahwa ni Mtrume Muhammad yamfanyila ziara ili yamsamihi, ayandjiye harumwa Usilamu. Halafu yaka mdji harumwa Usilamu, hamba katsi nudjuwa hudja paka ye imhuwaho hadja hanambia. Halafu ndo pvahanu ye aya iyo yakausiha, idje yonese zo hukaya, ye ngodjo djuwa undjia harumwa Usilamu, ha ndrongoo zindji. Pvambo katsi nudjo djuwa se mwesi wa mbanga, pvo ndrongoo zindji zidjo tofauti, mbi mlevi, mtsindza wandru, mifadja, zitwabia mbi pia zimbi fani. Halafu wahe, Mwenyezi Mungu hadja kamsizi aya inu, hamba ye ndapvo umitsi usamihi ze ndrongoo zaho. Halafu mwanadamu, Mwenyezi Mungu ye tsi mdziro usamihi mwanadamu. Halafu yo nde heli ko mimi tsikandza nambe. Reke hukuma idjo ko pvitizi wami, ngiyo, kadza uzo kanifanyile hukuma, ika sha umuhimu, awali ya mwando ntsange video, risamilihane. Ani apvo kapvatsi zokaya rende harumwa. Sasa tsikuzisa l'huissier d'audience, ndarenge témoin mdzima basi. Mbaba marehemu Amina, ukana mrongozi wa kadha wa unishe mbaba mahakama hau? Naam, edjo hime pvanu ureleze. Udjo wambe le dzina laho, ne maha yaho, ne zindrongo zaho pia kwezi. Nike carte d'identité ya, nishome ya wezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marangu, Baruani Msahazi, djau hau. Naam. Huzalwa mwezi 31 wa mwezi wa Desambru, mwaha 1958. Omdjini Helenje. Ndali wao. Naam. Helenje Mitsamihuli Mbude. Ndeli wao. Naam, naam. Yanu leo, mahakama ya ukaraba na uka, wende mbaba wa mremlwa, Amina, Barwani ya fartine dunia. Ukudja kaya wakati le kosa ladjiri. Naam, naam, naam. Donc, sha tuandza urinushe mba wika uparo djuwa ndrongoo zahe omwenyeshi wa Shamsudini Mmadi Saidi ne marehemu mwana. Naam. Arushiliao. Ewa, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eza mbabe mikro ndo doshiya. Tsishiya ze habari zo kwezi. Sha nge ka pvanu Shamsudini. Ye mwana hangu nge lopitali. Ha? Wadjo parana swama. Sha wo liho hesa hafu. Ntsona swama helu baada ngamwandzo sha yalolwa itsu bu sirikali. Mwandzo yolwa yo mana handrwala jukumu yangu na to sunu mamu. Ngena wana wane waili wahahe, waili watrende wazalwa nge. Hawo nge pvangu, ntsina samaha yangu na shamu pvanu. Ni sirikali, eka ngamwandzo mundru ale jukumu mino, malaika yayo, ha bismillah, kapvatsi mushkili. Kapvana mushkili. Yabo basi, ndo tuandza lishe, kakusina ndugu za hwendjeza, wo marahaba mendji. Asante. Basi, wala. Na mze wangu, djo rinika le dzina laho, ne ze ndrongoo zaho kwezi. Marahaba mendji. Mi parwa Abdou Ali, hatowa Helenje, mi nde mazefungasi mayili heze quartier zo mbili, mi nde chef wahe quartier ndzima ya homdjini Shamo ina Barua. Ndiho nazaliwa, mi nde chef de village mwayi. Ngona mami ngakwezi. Ngami tsizalwa 1958. D'accord, ngoma mami nze mze. Ulola ngauna wana hau? Ngatsilola ngamina wana. Wanu, para pvanu leo, wandru wanu ze famille zinu zo mbili za Shamu na mze Barwani yapvo nyu, nyaunduhuze. Nizo ndjo shinda nonese, Monsieur le Président. D'ailleurs, ntsandza nonese uka le daho la woyi, lahe mdrumshe yakawa woyi, no handru zahe kapvatsi espace ya 4 mètres yahe nyumba ya woyi, no wanashe wahahe na mdzadze wahahe. Ndenge yapvo waka pvandru pvadzima kwezi. Mimi nao, kapvatsi famille yangu hata. Ndo ka ndizo amana wa kimdji bahi. Basi. Yapvo, e sharia ramba rihulapvise amini ngerengo ushahidi waho, ha? Kapvatsi itilafu. Ah, d'accord, ok. Amusomeo ikanuni yamba ukaya ka wandru ngwarengo ushahidi harumwa mahakama djanu, lazima mndru yailapve, ha? Ile kanuni ya 331. Yamba ukaya, les témoins déposent séparément l'un de l'autre dans l'ordre établi par le président. Les témoins doivent, sur la demande du président, faire connaître leur nom, prénom, âge, profession, leur domicile ou résidence, s'ils connaissaient l'accusé avant le fait mentionné dans l'arrêt de renvoi, s'ils sont parents ou alliés, soit de l'accusé, soit de la partie civile, à quel degré. Le président leur demande encore s'ils ne sont pas attachés au service de l'un et de l'autre. Avant de commencer leur déposition, les témoins prêtent serment sous cette forme. Je jure de parler sans haine, sans crainte, de dire toute la vérité, rien que la vérité. Wahe shahidi, yo udjibu, adjusu mhono, je le jure. Sala udjo udjibu, udjo uridjibiye. Ha? Djusu mhono kwezi. Je jure. Je jure. Raha, raha, ah, d'accord. Je jure de parler sans haine, sans crainte, de dire toute la vérité, rien que la vérité ? Pvaho udjibu, je le jure. Je le jure. Marahaba. Apvo ngarushiliya ukweli. Ndo ukaya, Monsieur le Président, Monsieur le Juge, nyi wandru mlo pvanu piya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Tsidjo mwambani, eni mngadjo mahakama yodja yeshiliye ze kalima zaho warenda nanyi, ne heli wadjudjiwao. Tsidjo andza mrentsi nyi wanazidjana mlo na âge ya maha 18 na maha 20 mwabonga ina bac, mke makini ha ukaya kapvatsi mahakama mahuu hama nde mahakama yatru yanu, mana mi nda pvondze badi Farantsa. Hakimu kudjo enda yale punku yarida dja judge wandru, wo tsi usilamu. Hakimu kudjo enda yale mvinyo yarida dja judge wandru, wo tsi usilamu. Ni ya dhuhuri idja, mahakimu yatru yanu wende waswali, waridi waredjei. Ela nswiri idja wende waswali, waridi waredjei. Awo maisilamu, djapvo ko mwono tsi kabila riswa amini, eka ngandjo fanya pendelea pvo harumwa wandru wanu waili. Mimi tsina fanya pendelea. Hasibabu ka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hanihantsi mo, siku ya procureur, ye motro yare mwanamshe wo hitswa mi nde narongowa, usoni mwa procureur pvanu. Reka waili, ye mdzima presse mail hali, sha fanyisha Mwali nge Mwali, sha we tsi chef, sha mi nde narongowa ha dzina lo chef. Pvenge tsidjo mwambani mke radhi nyi wa Komori, mwelewe wandru nono kaya, wandru wanu ngwarihukumuo. Na pvanu mndru amba karazi, Monsieur le Président, niwonese mbapvi. Ngamrihukumuo ndro. Chef eti ya hatru si madhwamana yo midjini. Hendi. Emotro ipvo yarahitswa kamna kaho mwambiyo, kamna mfarso kaharo ahitswa, no haro ahitswa. Sha namfanye djasi si wahe lendje. Bapvo yaro ahitswa, kapvatsi mndru procureur hau magistrat djo hamba ngapvo nduzahe, hau si ma notable hau mdji wahe lendje, ridja rambe mndru ola yedo lewa, hau yedo djuha mo, sha rimbehuha ye mahakama wayo ya mhukumu. Izo wadjo ka ngwaonao. Pvenge namrentsi ba ngwatsi kudje warihukumu pvanu, tsi ezo magobani, bo ministre, bo procureur, kamwabehuha, wafanye zao kozi watukufu wahe masiwa, pvanu ngwahukumu ho kweli sha nda si isi, redore wala hama dingoni kwezi. Pvenge watukufu. Ilo, tsikandza ndrongo ze wandani na nyuma ndani weshiya, hasibabu ka nyi ngamfanyo haki ya hanyu ni mboshele marahaba. Ndo ukaya watukufu, Monsieur le Président. Tsilalo hangu, harumwa saa shenda za masihu, telefoni mi tsizimiswa. Bo mze shenga wenda hu, tsamba ngamo hangu, emana mi lale quartier nyi radjini. Pvanu mwana mi na holwaya, hapvo nandzo nike karibu mwenda wa sha ntsandise ze action za he moto. Holwa namnadje, holwa ni shamo, esha mwaparisiwa, pvanu mwana mi na habalwa hadja, wandru ngwahosao. Habalwa na mbi, niledje ishi. Tsipviri tsende rihoso, rotorzo wandru pvo tasiwa tsimbi, ridzihi mwana mi. Sha baada pvo radjiha pvala, mi nde narongowa wami. Tsamba ukaya ndo ukaya nyi famille, mwauliliwa, ngasina nyo harumwa mhono wa tanga. Sha ngarimwelezao nukaya, yauliliwa Amina tsi ndao bo mze barua ne famille ya Amina, yauliliwa nda si mdji wa Elenje. Namdjimakinishe, ba ngarilawo délégation pvanu. Sha si isi, ne famille yo. Kapviri hwarenge zalmeti, hawandja dukani, hamrani kabonge, emana pvo ngudjoka, ende mo wambo mapvili. Nyi mwauliliwa, namke makini. Ngarisoza tu Moroni, nde radjuze, e mahakama heza ridjilazimu. Anshukuriyo, Monsieur le Procureur, yaritsaha, ramba ashama kamdjarenga rendez-vous. Sha heshi ye hadisi. Hamba namdjabe kapvatsi rendez-vous. Tsamba ukaya, e ba accident yo ndo tsaha rendez-vous hau urgence. Sha Mnyezi Mungu namwehe namo, yambeni daraja hanyu ntsi piya, harirenge si mdji wa Helenje, hata hakaudo renga ziri mahala, hatiyo biro hayi. Watsoneso ka Monsieur le Procureur, ndo kezo rimwelezao ni kwezi watukufu. Si mdji wa Helenje, rakodjeri mweneseni umsiba waridjila unu watru sina nyinyi sirikali, hasibabu kawe mwana nadjo faye masiwa. Ngasi tayari, ndeko akaritswamba zikiri. Mo wamba woyi yolwaya. Hahe, hesha we aripasi mdji wa Helenje, manemba nkandji ino akatswamba ngiyo na bala no ketsi na bala ntsojo namo ni pwasheo, ngedjize mdji amadiyo. Sha hayizo, Monsieur le Procureur, ngwedjeshelo kama mina enregistrement mbapvi. Tsamba ukaya mbaba ya mzaya tsoyi, sha rika udja délégation ya kimdje, notable, sha karidja mrenga. Wende mbaba za mo wamba. Wende mdjomba hahe, notable sha karidja mrenga. Wende mhuu wahe, woyi mwanashe wahe. Woyi mdjomba hahe bawo, pardon. Epvenge sisi, eka ramba ngari mnyangao, karazi monsieur le procureur, uishiliye mbaba hahe, kapvana yonde ya mruma, hau uishiliye mhuu wahe, haka hamrumu, hau mdjomba hahe. Wadjitekeleza pvala mbaba hahe hamba uka mi nde mbaba naza Shamu. Tsihadisi mi na mdzadze ya mzaa waye, yadjaka udja pvaso twale mo, bali ngami radhi olwaya. Mdjomba harudi hozisiwa hambe hali ila. Mhuu wahe yatrende yala wa marubo na mdzadze hahe, aneshe lolo, haza mwana handani hatsomo sho nde yazalwa ya djana mo, paro Shabani harudi harongoa hamba ngaye radhi mo wamba yolwa kwezi watukufu. Pvenge zo nakandza nambe. Kondo ni Mnyezi Mungu, zinu ngozi nazikaze kifu. Hasibabu ukaya mi na nyengwa, Monsieur le Président, tsiyengwa, sho mdji wa hele ndje uni amini. Hasibabu ka mi tsina ufanya uka nde mwana na mzaya, hau ndja mzaya, sha ka harende nayi na hukumlwa, pvatsina uka ngandjo pvira ndo fanya intervention yahe mwanadamu wo kwezi watukufu. Pvenge ridjo womba, Monsieur le Président. Karitsu hamba zikiri. Karitsu hamba zikiri. Sha narisaidilwa, nyi midji wasaya, bari la wa Shamu woyi, mlawe djoka hadja ho wa na mze mndru, yadjiza wafanya sha mtsido dja mwe wandjao hari, Monsieur le Président, kantsina zasaya, karazini kazi yapvo, bizo ndizo nashe, naziensha, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, marhaba. Wata swala. Mze Sheikh Marabu, ba proposé ngena swala ndo. Vous permettez, Monsieur le Président, zina intéressé haku ya ubeha chef wangu, c'est l'enquête de moralité de l'accusé, sha tsi lazima yamba. Mwandzo ndjuwe namna mdjibaliyo wa Shamu ho mdjini. Marahaba mendji. Shamu woyi, pvatsina mbauri nditsa hata. Shamu woyi, owendji wakazi wa ho mdjini helendji, hama ndo pvanu akaudja fanya action iyo. Apvende pvebwa mhogo. Mhogo. Washenda za masihu na saa 8 zelawo. Wasandi so mtuhumu, wasanda aye, wasatsi daye. Ngwendo za mhogo Moroni, yo mhogo ngu parsonati. Hata ho siku, tsidja tsambiyo kaya. E majeni ya helendje, pardon, warenge hatuwa ho kaya. Avant ya hombe ha mahakama. Hawo ha shemfu, akahe dimbuzi mwanadamu. Ngaridjo urenge mbuzi wakahe tsindiri mtse mtsingoni. Zaika rina ho mrema. Rimbahe na misizi ya dodjelezo kamide na tsindzi ya mbuzi ya procureur au ya Abdulhali. Yaka mhogo bekwa djuna la 1000 kilo, ngudjo rihwalwa zunguruso mdji wa helendje. Badi ya pvala pvebwa mhogo, tsiparwa tsambiwa na yeparwa Bin Yusuf. Pvanu Shamu, hahidi mhogo, hawe hantsi wa nivesize godro, hakandze nde ni o Moroni, o mhogo ula hangu, o mze shefu enda renge unike. Tsambara usiku kodjasha. Tsina udjo urenga mhogo nunike. Ngarandzo ro no wandru wapvulwa ze ntsadje rantsi. Ewa ho pvulwa ndi upvuzwa juzi mshola djana. Tsi hale bari libala wa siti ya pvili. Ula mze mbaba Yusuf. Nde mwenye mhogo ula. Sha mwahe hatso. Sha waka udjo kangu ko porini. Wanifente. Mana mimi sha tsika handzo kaya. Ndo kama ndizo ridjuze gendarmerie pvelo karibu nasi. Wabala gari wasihi, hula wadjo waparisa Shamu, Shamu pvo yaona mbo kaya. Tsidjo kanga mwintsaho tsami. Batsino kaha haparo, hawadungu. Wendo wandjo garini wadja helendje. Wanipara pvala wanambia, tsiwambiyo kando, kantsi hunu mwono ngamina malaho mayili, sha na mkerani. Mtsimreme, tsidjo mwomba nukana mwoneshe kumavili. Mumrenge mumse, soit gendarmerie, soit ndo polisi, sha tsikomelwa. Beyo ketsina haki ya mdjudo djihukumlia. Kaha komelwa, andjenga kumwe mndru, kana ukomelwa. Pvende pvarengwa nyumba pvala kwezi hatilwa. Pvarengwa ziri na magodoro, hakala ntsi zo mwango wafu pvo mwangoni wahe nyumba ila kurabwe. Ngapvo mna hindri ni djawo, tsonga ye nyumba yi respire, mbapvi. Hakazo anako za zuma za sodiwa. Walala pvo mwangoni. Apvo ye mbedu menge hula. Tsipara pvo wapvo asulu. Bo mze she djwa udje, tsidjwa tsende pvale. Wali sonongola. Pvale sapu wa hapviri pvala tawo. Haka Mngu mnuka djo kubaluka pvanu yapvira. E pvanu pvalo hadjwa tsende mse itsande mimi ye. Wandru watsaha sha mwata kwatsu mwona. Ridja rishoka ya nge baina ya hambwa nkuhula. Tsamba eza mtsende fanya guerre. Na midje baba nga mahakama ngudjo parisiwa. Rangu apvo kadja djo mdjini, e action yaka udja yefanye, nda yinu ye. Kuna leo hadisa malizo kwezi bote. Merci. Monsieur le Président, ngamina masuala mendji ya usa shefu là-dessus. Mimi zinu yamba pia sanga mzidjuo, sha ngamwandzo nyinyi mzidjuwe. Bismillah. Mimi sanga mdjuwe zo pia. Naam. Sha mwandzo ye jury nawe, ne cour wadjuwe. Udjuwa ha kiswa yahe ya husu zinyama, ya mtsanganyiho wahe na zinyama, monsieur le... Ndo ukaya, hama nde hili na la Amini, wa mhogo. Apvo ne la Amini tsi shahidi yenu naona. Ndo kasha mwoyi nge na famiyi yahe lo Maweni, djapvo ko mimi, ami na famiyi yangu ilo Maweni. Tsambiyo kaya, helendje haheya mbe. Apvo yo ari kwezi, monsieur le président. Ari, ari. Eza ndrongoo izo kweli, zidungwa, sha ngizo sirini. Tsi sho kaye mbe yulwaya, baada yo mbe ntsi ya sababu ka yatowe mwana hawihamu. Sha tsi linda ze preuves leo ka ngapvo chef de village Maweni, ngapvo gendarmerie, ngapvo sisi wa helendje, rinikwa ze éléments heza ndrongoo za mbishi ha izo, karidjanikwa ze preuves sha ngarisho ari ari. Pvenge kwezi, monsieur le président, walio ka tsili amini. Tsili amini ho kaya tsina upvendzeleza ze janibu zinu zo mbili. Tsili amini ho ka mhogo tsushahidia. Tsili amini ka ridzihi mwana Amina. Izo mi mandjola amini. Sheza he mbe na heze mbe. Ntsula amini haswabu kandjazi shahidi. Shukran. Chef de village, samahani kwezi. Chef de village, hudjuwa hadisi ya Shamu, ya widzi ya ufanya ikayao harenge imamba hindru hatosho, itswani dja wadjifanya hama ni ndjadjibaya, hudjuwa hadisi iyo kudjedju. Hadjibaya hao? Hadjibaya, kangu huibo Mazambani, ye utriya hindri lidjau, hadjibaya. Ye hadisi yo ngudjuwa kutsudjuwa. Mimi, izo mimi nadjuwa, Shamu, akafanya action, ba tsiparenda na swali asubuhi, tsimwona harenge mharuma, amando ya mze pvanu, ntsudjuwa kaona lo pvada mlole mwana, hadjipvamba shahitswa. Tsipvirana naye, harumwa asubuhi. Tsamba tsone mze yesiha, apvala ngudjoka havundzu pvahanu. Kungoshiliyo. Tsidja tsende usa pvala, pvala ramba ngena manyohuro. Ngoshiliyo. Yo nde mana kotso amba pvala bo procureur ukaya, pvanga rambula nao, ngundjuo, djapvo ko mimi nga fumba misa pvanu ye mahakama haka ikaya, pvala tsuwambiya ba mimi tsi mnafiki. Atsidjifumba misa ya doha amba ukaya nange mwade, sha mwono katsi mwade. Kuna lo hadisi amali, ebe nge ndiyo mimi ndjo shile ntekeleze kwezi. Shukran, shukran. Baba Menji. Allez-y, maître. Naam, kwezi. Nde hali, nde hali. Ye, ani, kuma yo kutajiya ni. Kutajiya ba, kutajiya mu, Marangu, marangu ni mkadre, maître, nisome. E déclaration yo kayidjadja pvanu karishidjuwa. Sha uzise suala ka sentiment loniyo ka ngutsaho mahakama mema, ngutsaho Shamu ya ulawa. Basi, des sentiments, voilà, des sentiments ya. Ehe, voilà. Sentiment ya hangu, ya hako. Wandzo mahakama mema, hau wandzo Shamsudini olwaya. Marahaba mendji. Hama nde heli yanangaliyao, sha ntsina haja nizo. Mana ngaridjo hasuli usoni mwa Mwenyezi Mungu bahi. Yudjuka mahakama mema, hakakolwa. Yadjaka mahakama mayi neholwa, yudjwa hulwa. Sha nyinyi mahakimu yahatru kwezi ho utukufu wahanyu. Neheli raisi wa daula yarenga ze ndrongoo zinu amehe violence idjiriyo. Neshe we mwanadamu yari pwasi mdjuwa, she we konganyiha. Katsungo mwono wandje wa Dar es Salaam, Bushini nde na tula pasma, na tula indini, plâtre ni pvone au ketsi pvone. Kashe ushapu ha mwanadamu. Shoka shunganyiha ngamzidjuwa uka nyi ma notable piya. Nyi wandru wa kisheo, wa kimila, kwezi watukufu. Epvenge hayizo. Mwanadamu weshe uyaripuwa. Rilapvizwa o Facebook, na imo, ya ndrongoo ratsukanizo simdjuwa elenje. Na mkera dhirilawa harumwa e peine de mort. Mwanadamu yapviswa hukumu kawe ngedjuwa ka correction, o binadamu piya wawone basi kartsi radhi. Pvanu pvuramba pvuwa. Bahe mwana mshe wangu Maweni nyumba yo deuxième étage he yata ha, hongo ho mdru. Pvamba mwamba tsuwo. Kuna lo hali samadiyo. He pvanu hapvwana mnadje o maison d'arrêt. Naritafadhwali, mwamba ngaridjo honana usoni mwa Mnyezi Mungu kantsuyenga. Sha be kwa mwana hangu hafanye accident inu ngami namo. Mnyezi Mungu namweheni namo. Ha ndugu zangu ngodjo ka mi tsude intervenir mdromo wangu. Mi tsiri mdru wala mi tsude intervenir mdru. Pvangena mkerazi, Monsieur le Président, Monsieur le Procureur, hadisi ini ikaze kifu bari lemewa, wandru wadjudjoziya baro be kana huwa mdru, Sule bwana mdru wa Mungu kana huwa mdru, Tafiki kana huwa mdru. Wayatsu wa mdru tsena pvela do sherere ya kweza. Salamu alaikum. Marahaba kwezi, ndeshe. Oh, oh, oh. Monsieur le Procureur Général. Ah, basi, basi, kwezi. Basi, shukran, shukran. Maître Fardine, sina suala. Maître Sedi, sina suala. PG, kapvatsi suala. Kaze débat ngizo terminé. Apvasa ngaridjo handisa ze plaidoirie. Ngarihandisao harumwa avocat wahe partie civile. Monsieur Fardine, vous avez la parole. Maître Fardine, s'il vous plaît. Marahaba, Monsieur le Premier Président, Monsieur le membre de la Cour, Mesdames, Messieurs les membres du jury, ye makalima ngayo madziro, heshe Ngazidja ntsudjuwa ngamwandiso ndapvapvi. Ye makalima ngayo madziro, heshe Ngazidja ntsudjuwa ndjeni kaze ndapvapvi. Namnekao, engetsi ndapvo kana mkantsi iho mlemewa randzi pvo tasi, sha mimi ndjadjo lemewa pvanu hima pvanu, ha hwamba ze ndrongoo zadjiri, ne ze conséquences zahazo hata mpaka ndo pvo tasi. Ukana kwezi shitrendwa shadja pvanu leo, kashifanao mbapvi ne sha djana, mwashihukumu pvanu sha indji. Ye tafauti ndo uka, woyi mdrumme yahadja dahoni yadja tsaha ndola, yanikiwa mdrumshe, wakati wakahumbiziwa mzesheleza pvo nye mahakama, ya ukana wambilwa ukana namyenshi ha ndjema zidjulihane, wakati mlawanao mlawane ha zema zidjulihane. Shamsudini Mmadi hatsunguwa yatsistehi ndzima harimwa ze ndrongoo izo. Ha ukana wakati wakaulawana, hatsunguwa pvatsike ndjema hata ndzima. Harihitswa. Monsieur le Président, membre de la Cour, Monsieur le membre du jury, ngamdjo niruhusu nimweshelezeni ya ukana idawa inu wakati yandisa, usiku Shamsudini Mmadi yaparwa oharimwa le behewa lahe gendarmerie ya Moroni, habali ya thèse ya ukana ye mdrumshe wahahe hadjiuwa hama nde namna zambishiha pvanu. Habali ye thèse iyo usiku wa handani yaishiliwa, ika nde tarehi 13 yaho mwezi wa juin 2019. Ye tarehi inu iyo pvo djioni, pvaparwa mashahidi wadja waishiliwa. Ye mashahidi wao baada waishiliwa, Shamsudini Mmadi hadi haparwa hadja hauzisiwa isa wanu wamba ndrongoo fulani na ndrongoo fulani. Hakubali oharimwa ye gendarmerie ya ukana ngambadilisho zila nakana hamba ohandani. Apvaha ngamkubali nimwambe ze kweli ndo ukana shahangu kadjadjiuwa, sha mi nde namuuwa. Leo harimwa ye mahakama, hatsunguwa Shamsudini Mmadi yaredjeyi harimwa ye case départ. Yaredjeyi zila yakaya hamba ndrabo ho gendarmerie. Ya ukana ye mdrumshe hadjiuwa, be shikwa habadilisha mbapvi, so ukana ye mdrumshe hakahandza yadjiuwe apvaha sha mi nde namuuwa. Monsieur le Président, membre de la Cour, ze faits kao zidja pvanu Shamsudini Mmadi hatsunguwa yafanye Mbwandani, yatsambe ze ndrongoo zadjiri. Wakati kawo ye mahakama yahanyu yamnika ye bahati ili yaeleze, yarongowe, yambe ze ndrongoo zahahe he namna yazifanya ukana kapvatsi pvahanu yadjo kudjuwa yazambe tsena, eka tsi nda pvanu ngamdjo. Sha hatsunguwa masulaha, yambe tsena wadjau kana katsweshelea izo yahamba au izo yafanya. Sha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hadjaaliya ze hikima zaho wanadamu ne ze ankili, wapanga ukana pvadjoka mandzishi. Haukana ye makalima yo upvira, sha eka ngapvo mandzishi, yo ushahidiziza zila zadjiri. Monsieur le Président, Messieurs de la Cour, Madame, Messieurs les membres du Shamsudini Mmadi nge pvanu djumwa tsomwambiyani ndrabo. Na yapvo eka mndru hadja ho mahakama, hadja ngwambiwe mahakama ndrabo, yo hukuma ya ndrabo. Yapvo Shamsudini Mmadi kadjarisaidiya. Ridjuhandza ri interpeller ye conscience yahanyu harimwa wakati mdjoka urenga ye décision. Sha iri ndjiye harimwa ze faits, ha ufupvi mana rizi débattre ha uradji mzishiya nyontsi piya, be shikwa Shamsudini Mmadi katsukubali windji wahe ze ndrongoo yakaya zamba omwandoni. Shamsudini Mmadi hapvendze yarwe mdrumshe wahe hitswa ye tarehi 12 yaho mwezi wa juin 2019, oharimwa le daho lahawo waliwadjiri Moroni. Ye ntsongeza hindrini, ngasina ze makalima za Shamsudini Mmadi, haukana marehemu Amina Barwani kana udja pvanu yadje yarambiye ze ndrongoo zadjiri ho ukweli. Haukana hafu. Yapvo ngasina makalima ya Shamsudini bahi. Murso dorenge mbapvi yadjo rambiya ko yo nde zilo wadhwihiri ziwonao. Sha Mnyezi Mngu Ghafuru Rahimu hadjaaliya ukana pvo zindrongoo zinu djo kodja zidjiri, pvabuha nusu za ni shahidi za wandru kao kwadjaka hule nao waka majirani. Shamsudini Mmadi haka hawambiya kabla ya ukana mdrumshe wangu wola ngamdjo muwa, ba ngudo nremeya. Iyo nde ndrongoo ya handani muhimu kwezi mahakama mlio leo pvanu djo kuri hukumu, ya lazimu mtrende mwirenge. Ndo ukana Shamsudini Mmadi halaha ya ukana ye mdrumshe wangu wola ngamdjo muwa, mana ngudo niremeya. Elema ya pvili kwezi mahakama ya lazimu mwirenge en considération. Ndo ukana Shamsudini Mmadi ngena personnalité ikao kaitsufana no mwendo ndo waho mujtamaa. Mwishiya, e chef du village hadja pvanu, hadja haonesa ha uradji ze twabiya izo yazidjuwao. Sha wadjau nganyina commission rogatoire yatolwa ni hakimu wa matafiti, yandjiya oharimwa emidji Shamsudini Mmadi yakauyenshi, yabaliya ze mishahidi zahe midji, wambesheya nizo harimwa emidjalala ikao nganyina. Wangalizi wa Comores, Comores News, ukayao, namzidi swamiya ka usiku wa leo, rika udunga mahakama ya Mwambwa, mwishiya piya ezambisha pvala, apvenge wangalizi watru wa Comores, Comores News, renge anzima, haini ndrongoo idjo pvira harumwa emasiwa ya Comores, ngardo mnikani ndzima ha ndzima, apve wangalizi watru, ika wadjibu, omnikani emakalima ya Mwambwa, yakohamba, mwishiya izo yahamba pvala piya, nana mwishiya zapvira piya harumwa emahakama, apvenge apvo wangalizi watru mrudunga harumwa esheni yanyu ya Comores, Comores News, zikubaliana ka Shamsudini Mwambwa hasa eli akubali ka hauwe mdrumshe wahe, mwishiya piya izo yahamba, ye Comores, Comores News, ngepve hawo usikitifu ndiza, woyi hafa, nana Mnyezi Mngu yaripvukishe zina zirabaki, ika wadjibu usiku wa leo, opvisa mbapvi, ye Comores, Comores News, mwanisani mbapvi, ka haini ndrongoo ipvira harumwa emasiwa yahanyu, ngardo mnikani ndzima ha ndzima, apvenge apvo wangalizi mrangaliyao, wandzani watru mrudungao, yapvo, na 500000, wakaya ngamdjo kaya déjà shinu shombo sha mndro shende na ulemewa mbapvi, sha ika wadjibu, yaka muhimu, mzidungu pia ye mahakama randzo mwandoni, hata mpaka pvasa inu mwishiya, ye mahakama ye namna ola Mwambwa yafanya she itrendwa, mwishiya pia mzidungu pia, apvenga apvo ika muhimu, wangalizi watru Komori, Comores News, kawari mwana seni mbapvi, haini manongo idjo pvira harumwa ye masiwa Komori, ngado mnikani ndzima ndzima, apvenga apvo wandzani watru, na mbezeru swami, ngari na uzamba ipvanu, hata katundwa djina, apvo ika muhimu, wandzani watru, watukufu, na mdudunge harumwa ye sheni hanyu, ba inu sheni kayo muhimu, haini manongo pia ngado mnikani ndzima ndzima, ngasi hunu Moroni, pvanu la justice, ha faida ya Turki, pvadzima, harumwa ye Komori, Comores News, wassalamu alaikum, wangalizi watru kao ngamdungao, harumwa ye page yatru, bahati ndjema kwezi. Ni baada ya mwishiya izo namna Mwambwa yende na urongoa harumwa ye makalima pia mwadungu ndzima ndzima. Le tengwe hunu ya justice lende na udjaza kabisa. Ha udunge mahakama ya mdru kao hende na uwe mdrumshe wahe. Mzidungu pia wangalizi wa Komori, Comores News. Na mriswami ba, ze tsilanga zende na uziamba pvi. She yaka muhimu, rimnika dungu he namna zambishiha, mwishiye namna izo Mwambwa yazirongoa, nane mazahidi, kayao ngwandzao ka Mwambwa, كما تدين تدان. من قتل قتل, iyo ndiyo namna e chef de village wahe le ntsi yasahau ka من قتل قتل. Apvenge wangalizi watru mdunga harumwa ye page yatru ya Komori, Comores News. Wandru wanu pia wadja pvanu haudja udunga ye mahakama. Babi, usha pvapve namna ukaye wandru wedi wa Naho mfanyunga djini hisa halali. Ngapvo elema ya pvili, mambo djujwiri ya mwa guet-apens. E guet-apens shetu, ya lugha hafu ya Shikomori, uluna mwa mngala. Namna ya kana yejiheti bahana. Sikaze orange. Baji. Wangalizi watru. Oh, assalamu alaikum. Wewe raia, e mahakama ya Mwambwa yesakaziwa. Usheza wapia pvala, yengo una madisindi wambia mara ya Komori. Najua mimi wa sila mdjini Helenje, ndo mdjini wa Mwambwa. Nga pvanu, wa made Helenje shefu ya Ngoa, wone sokaya, Mwambwa ya Ulaya. Yo.